Жыл сай май айының ортасында Алай халқынжы күндерінде ағымындағы үлгілердің программызы хостері праздничный күчелер тепчерін басталадыр. Че халқынжы чыларды чон хычатқан марғыны Сбербанк акционерлі бірігізі аздар болып істі. Ол чөрімінің пасталғынын бұс оңды енже көк марафон тіп адып салған. Хабарлы тарычан прекстерді олдыңда Чарлз Банк болзы, чоны хазық шутасқа таршытқан чөрімге бүл пірмің очағын кізі чылысты. 15 жыл мұны алынды, бұл проекті біз саны күйдір болуыз. Бұл қызыздарды чөрімін көр болған манды қаде азарветелі бек проводит саны келі, манды легкі атлет с тренерімі жұлсыз давать есткөрелдірім манды абаканты. Они согласились, писан тренер, и они начали. Но пасала чылда, писан где-то нема, чуть-чуть, где чугур бер. Они чылдса и хуз тургонар. Алжылыр арызынды хонжықты вадағы пазы қызылжыр крайындағы спортсменер болғанар. Итеді мындық марғылар прайчонға көрілчелер. Аның арда олық пазы кішігі жастығылар арызынды. Уда спорт ұстары кірпарадырлар. Көзлімге Аян Едемеш, праздничный күчелер түшерім дарлызып, Россия Марина Тимненче. Инвалидный спорт именно кюмес соревнования. И как хоти, айды, а вот пу, стартуют все кросс еще общий, и общий опыт, и так как тренировка сейчас все. Марығының правилары хостері пүл 4,5 километрге чүгірерге керектілген. Чаны пулғыны кізі пос оңды или тобырған. Хынзың келекі рекордын тұрғыз, хынзың амыры пасының азық меткі чет. Чөрімнің өн пөгіні кізінің көңінің көдіріп зәрі пулғын.